En við ætlum að byrja á að ræða við nokkur ungmenni sem að hófu framhaldsskólanám eftir að kreppan skall á. Og athuga hvernig efnahagsástandið hefur haft áhrif á viðhorf þeirra og framtíðar áætlanir. Haustið 2008 gengu krakkar sem fæddust árið 1992 inn í framhaldsskóla landsins með skólatöskur á bakinu. Allt var í lukkunar velstandi og Íslendingar sprengfullir af sjálfstrausti. Allt var mögulegt. En rúmum mánuði síðar var þetta margum talaða hrun sem kollvarpaði íslensku samfélagi. Guð blessi Ísland. Í vor útskrifast þessi sömu krakkar úr framhaldsskóla og haldi út í lífið. Hvernig er hljóðið í þessu unga fólki? Þau upplifðu uppgangstímana en þurftu svo skömmum tíma að gera sér grein fyrir breyttum veruleika. Hvernig sjá þau framtíðina fyrir sér? Og hvernig leiðum á meðan á þessu stóð? Mér var bara rosa mikil óvissa, maður vissi að ég skildi rosa lítið hvað þetta var, en ég vissi að það var eitthvað alvarlegt að gerast. Ég áttaði mér nú ekkert svona fyrst almennilega á þessu, ég var ekkert mikið að velta þessu eitthvað fyrir mér. Ég skipti mér svo sem ekki mikið að því. Mér fannst þetta ekkert breyta miklu fyrir mér. Ég var bara 15 ára, en ég samt spáir svo mikið í svona hlutum, þannig að ég fann fyrir óöryggi. Já, og þá svona fór maður að kannski að kíkja aðeins í fréttir og svona og lesa hverjir væru helstu mennirnir og svona. Lárus Velding og eitthvað svona skemmtilegir bankamenn. Mér fannst vanta svolítið mikið fræðslu fyrir krakka á mínum aldri. Hvað væri að gerast og hvað myndi verða. Lárus Velding var með mjög grátt hár og Jón Ásgeir var með mjög sítt hár. Það var eina sem ég vissi með þessa tvo menn. En mér finnst augljós munur að þýleti til að nemendur okkar sem eru útskrifast núna, sem eru þá þessi árgangur sem hefur fyllt kreppunni, að hann er öðruvísi að verulegu leiti, vís mér. Hann er hægari, hann er yfirvegaðari og hann er kannski neikvæðari eða hræddari um sig. Og ég held að fólk sé orkast í meðvitaðar svona ljótu hliðina á samfélaginu eftir þetta, sem er kannski ekki mjög skemmtilegt. Það var náttúrulega bara rugl fyrir sinn. Maður hélt bara peningar væri allstaðar og maður þyrfti ekki einu svona eiga á til að eiga þeim. Við fórum út af brautinni og þessi krakkar eru að sjá það. Mig langaði að fara sem skiptinni mig út til, já, ég veit ekki hvað lands, en svo hækkaði það svo rosalega mikið í verði og þetta var svona að fara upp og niður, þannig að ég gat eiginlega ekki, vildi ekki biðja foreldra mína svona rosalega mikið pening fyrir einhverju svona, þannig að ég hætti við það. Ég horfi öðruvísi á framtíðina. Ég hugsa mig tvisvar ef mér langar til að kaupa eitthvað núna. Ég rétt næja að skemmta mér aðeins. Mm. En alltaf mjög erfitt. Það er ekki nærri að mikið hægt að gera og var áður. Og ég ætla ekki að hoppa út í að taka neinn lán eins og fyrir húsnæði eða bíl eða einhvers og leis. Maður frekar bara nýtir það sem maður hefur núna. Svörin er alltaf að ég er svo blöng. Ég get ekki gert neitt. Þannig að það er alltaf hana bitnar á félagslífinu. Þegar við hugsum núna krakkana sem útskrifust fyrir kreppu í svokullu góðæri, að þá held ég að þeir krakkar hafi ekki sko verið hluti af ástandinu í þeim skilningi að þau hafi sko, þau voru jafn mikið að flýta sér eins og allir aðrir. Þau voru að fara fram úr sér. Mér finnst það að krakkar séu meira að sækja í skóla í ein heimabyggð og hérna heldur en að fara kannski suður. Haustið 2008 voru 2000 manns að læra lögfræði eða viðskiptafræði í Háskóla Íslands. Ekki hefur dregið úr aðsókn í þessar greinar frá hruni. Hins vegar hefur aðsókn í til dæmis jarðvísindi, sálfræði og félagsráðgjöf aukist og fleiri sótt í hugvísindagreinar svo sem íslensku, erlend tungumál og heimspeki. Jú, ég er svona hugsa heimspeki, jafnvel. Mér langar að fara í arkitektinn, en í það er spurning hvernig það fer með byggingarbransan. Ég er á Húsmjöbraut og svo tek ég viðbúðanám. Ég held að heiti bara viðbúðanám með brautin. Til stúdentspróf? Já. Hvers vegna gerirðu það? Bara því að ég langar þá bara að gera eitthvað, að það hafi mögulega að gera eitthvað annað. Ég hugsa að þau hugsi meira það að reyna að finna það svið til að fara stúdera frekar og geti gert það að meiri sjálfstæði núna heldur en áður af því að það er ekki eins mikið þrýstingur eins og áður á að fara nú í eitthvað hagnýtt. Algjörlega, ég ætla ekki að læra eitthvað sem ég langar ekki til að læra, bara til að fá vinnu. Ég hugsa að það hafa gert maður meðvitaðari
og kannski gagnrýni á bæði hluti sem voru sjálfsagðir, svona eins og yfirvöld og þvíumlíkt. Og einnig bara svona daglegir hluti, bara eins og kaupa sér kókidósi eða eitthvað. Þetta er alltaf orðið meira mál, það er alltaf, ef einu veist, er ég að fara að halda vinnunni og allt þetta. Það er búið að bitna svolítið á mér að ég misti vinnuna og þurfti að leita mér að annari vinnu. Stafið sem ég vann á hann sem var í gjaldþroti. Ég held þetta á endanum muni skila sér í því að fólk nái aftur niður á jörðina. Ég held að við séum að ná því hægt og rólega. Hvað finnst þér að við sem þjóð þurfum að leggja áherslu á? Bjartsýni. Það er alveg númer 1, 2 og 3. Mér finnst bara að við ættum að reyna að halda heildinni og reyna að vera það sem að við höfum alltaf verið, svona ein stór fjölskylda, og reyna að halda bara hópinn. Ég held að það sé eiginlega engin bjartsýni í þessari þjóð. Ég held að hún sé mjög sundruð og frekar svona bitur núna. Og mér finnst virkilega að þurfa að gera eitthvað við þessar menn sem standa bak við þetta. Mér finnst það svolítið vanta að það séu komin hvað, fjögur ár síðan þetta gerist og þeir eru ekki fá bara ganga frjálsir, margir hverjir. Og þeir eru ekki einu svona axla ábyrgð fyrir það sem þeir gerðu.